Maramataka Māori. Inā whakaaro koe ki te maramataka Māori, he aha te tohu matua o te marama ki ō whakaaro? Ko te marama, ko te whetū rānei? Ko ngā mea e rua kē. Kāore te Māori i mātai i te whetū anake hei whakamoe i te tau. Kāore hoki i mātai i te marama anake hei whakamoe i te tau. I mātai tahitia e te Māori te taka o te marama me te nōhanga o te whetū i te rangi hei whakatau i te marama. Ka tīmata te nuinga o ngā maramataka ki a Whiro, ko ētahi ka tīmata ki a Rākaunui. Engari, he tīmatanga, he hurumutunga anō o te marama Māori. E mōhio ai ngā tīpuna ki te tīmatanga o te marama i mātai rātou i ngā whetū, otirā, i ngā whetū ka rewa ake ki te rāwhiti i mua i te aranga mai o te rā. I tapa te katoa o ngā marama o te tau Māori ki te ingoa o ngā whetū, i te mea ko te whetū hei tohu i te marama hou. Katoa ngā marama o te Māori mai i a Pipiri ki a Hakihea, mai i a Kohitātea ki a Haratua, he whetū ka mahuta ki te rāwhiti i mua i te aranga mai o Tama-nui-te-rā. Ka kitea ana te whetū i te tūāpae, ka tatari te Māori kia taka te marama ki a Whiro. Ki a Whiro rā anō, kua tīmata te marama hou. Kia ara mai te whetū o te marama e whai ake ana, ka tatari tonu te Māori kia taka anō te marama ki a Whiro. Kātahi te marama hou ka tīmata. Ka pēnei mō te tau katoa. Mā ngā tohu o te marama me te whetū e mōhio ai ki te marama o te tau. Whakaaronui, manawanui e. Ko te reo.